Hi guys, narong na joto na lam sogo ani YouTube channel lo. Hanyo hai nang buskang ang tini nukjak pisap ka hingga ang tini tabung mela o phaijak anando mela rok tong oro hingga omo hingga khwai ni singshora mela hinjago hingga o mela o ang ta phaijak hingga narok ani bolong no soya kari nai tong di. Khajita. Kita to. Nah ne kada nang ba ya mangse. Muti no nang de ma ye. Rang bis te katun kalang hata. Nang liang ka. Kalau enggak asma katong ya ko singi kora mara kupaja. Mutu sinanga no desa. Ah. Kono jaga hayo ko se oti khelao ro ko mangse hap ko. Ar ko pusa ta. Ah. Melak lo ba ya ko. Sen ta ko ang pa ya nang ble. Bayang enggak kayak mas hamung rok penunjang naik horong enggak kayak itu mesti naik coket tanglat guys berai te gurok te gus gurok bayar ko hai panos halsi hawi tangga tak sairik san angka ba borok te sa kutum ka engkai beri rok ni totai tamo wakum matia omdi rok mang hablai wajin beri rok to engkai wakum rok ekdom naithok tongo norok pai phema no iko tini sujaran last tongnai engkai o mela belai ke toro engkai sengte sa dakti phaya nangmani haipa no berai bai simanlia engkai nogo dakti thana nang tongkha engabon bagai ko bobo naithok norok sabai di engkai tabung engkai nogo si thangna nai tongkha engkai asuk berai mani kijan jaga sema berai siwo engkai asuk mas aliya sama rok asuk sai malia sin logi kaisa manai tongo bo kisa lumjak engka ba ri kutung rok bo tujak liya sal habgla khnai dakti thana hinai haipano berai te sal si hapthang siwo engkai oro rogo hingka mas habli tung jaga phano nawa ko mathia rok naimang sal hapthang ka asung no jekno no hambai.